Pianthar timi le lungthlen timi le sual ngaihchih timi hi tlang tampi a si hna nain a sullam hi ai naih tampi. Mah cun pianthar timi le lungthlen timi le sual ngaihchih timi kha a biafang in i dang hmanh sehlaw a sullam ai bei sung dih. Cucaah Jesuh nih kan sual leiba pek ding i cross i thihnak khamhnak kha na sual ngai hmun mi sual bak ka si Bawipa, keimah sual man ca pei na thi ko hi tiah a dawtnak na theih i na vun co ah khan mi piangthar na si ti si i cu na pianthar cang hnu ahcun nangmah kha cawm na si i na tuah ciami sualnak he na pianthar hnu i tlukrilhnak na ngeihmi sualnak vialte kha voikhat ah za lakin an rak champiakmi chung khan ai tel. Amah belte na piangthar hnu i sualnak na tuah si ahcun Pathian he nan i fellowshipnak kha a rawk. Cucaah sual phuan peng kha a hau. Nifa te kan palhnak kha sual phuan peng a hau. Cu sual phuannak kan ngeih ngaimi cu van kainak ding ca si loin Pa he naihniam ding kan i hawikomhnak hnga ding ca khan si. Pathian fa ka sinak kha a rawk ti lo. Tahchunhnak ah, keimah piangthar ka si. Kuak ka zu. Kuak ka zu i kuak ka vun zuk ah khan Pathian fa sinak in Satan fa ka tlu lo. Kai thleng ti lo. Sinain Pathian fa ka si ko bu kuak ka zuk tikah Pathian mithiang hna hmai ah ralṭha tein ka dir ngam ti lo. A pum zong kai pum ngam ti lo. Ka thinlung ah khan ik hrinnak lawng te khan ka khat i tungkeng pangken ah khan ka um peng. Nan Pathian fa ka si nain Pathian fa tolh ah ka cang. Cucaah cun Pathian fa ka sinak hawikomhnak pa he hawikomhnak kan ngeih i a thar khawh nakhnga ding caah sual phuan ka hau. Sual kai phuan cang ahcun ka tuahmi kha ngol ding i kuak kha kai phiat a hau. Kuak kai phiat tikah Pathian fa ka si ṭhan khi si loin ka si ciami cung khan hawikomhnak naihniam kan ngei ti tu kha piangthar hnu sual le piangthar piangthar hnu sual um timi kha vun chim hna ka duh. Cun na pianthar hnu i sualnak kha lente nei cen peng si cun na thi lai. Chan hna dawh ko cu pianthar hnu ai kaih lo cangmi cu sualnak cu kan i chiah set cun piangthar ruah lo pi thihnak a tongmi tampi min chim khi ṭha selaw suimilam pahnih pathum chung na chim ko. Hi zeidah a sullam si tiah cun kan piangthar cang hnu i sualnak i kan i chiah peng a si siah cun Pathian fa kan si cang caah a kan tlangtlak, a kan dawi, khuai a kan tuk, a kan chimhhrin, fung tuk ka ngei rih lo ahcun hi tlak um kha khuai lai le kan nunnak cu amah sin ah thi lai ti kha kan chim. Atu i a vun kan halmi cu khati ti kan ti tikah khan piangthar bu nih a luai tung sa in sualnak chungah kan kal sual hna ti kha a hal bia kha si.